بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. Frer an Islam, zordi zour, nou pe viv dan enn lemond ki nou sel bi se mo kontan enn kiksoz ki li zoli, oubien mo kontan enn kiksoz so bote. Si nou aranz enn zoli lakaz, me so bote interyer, li pa vo lapenn, oubien so finishing linteryer, li pa reflekte so lexteryer, alor nou pou dir sa lakaz la, li enn lakaz ki li pa vo lapenn, oubien ki serti sa lakaz la, li zoli deor, me andan, li vilin. Parey pou enn loto, sirtou enn zenn, li kontan, li ena enn zoli loto. Kan li pou al aste so premie loto, si sa zenn la, li pa pran expertiz ki bizin, li pa pran bann gran avek li, oubien li pa pran enn mekanisien avek li, ki sa zenn la pou amenn lakaz, li pou amenn enn magazin vie feray. Parski enn zenn pou plito li get so bote exteryer, li pou get sa zant ki lor sa loto la, li pou get sa kouler sa loto la, li pou get so body kit, li pou get so tinte, li pou get so lesapman, ainsi de suite. Me seki pli inportan, sa zenn la pa pe pran kont, se linteryer de sa loto la, vedir so moter. Pou sa zenes la, pourvi loto la reysi tous ziska Grand Baie, kan retourne, si ena pou pous pouse, li ava pouse. Oubien, pou sa zenes la, dan so lespri, loto la pourvi de kout akselerater ki li fer dan sime Olier, zot tou inn vire inn get li, sa so pli gran kiksoz ki interes li. Me so linteryer de sa loto la, sa kiksoz la pa interes li. An dot mo, frer an Islam, tou kiksoz, nou ena de fason pou get sa kiksoz la. Enn se so laspe exteryer, enn so laspe interyer. Parey kouma swalat, nou kone bizin fer sink fwa swalat, tel ler, tel ler, tan rakat, et cetera. Nou fer nou mie pou fer sa swalat la. Sa se laspe exteryer de swalat. Me par kont, kan nou get laspe interyer de swalat, se kan mo pe fer sa premie takbir la. Takbir oula, kan mo pe fer sa premie takbir la, mo pa pe al konekte mwa avek MyT, mo pa pe al konekte mwa ar enn tel, kot pou dir ou, un agent sera à vous dans un instant. Pa sa koneksion la nou pe dir. Me kan nou pe fer takbir oula, nou rant an kominikasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, Kreater Siprem, direkteman. Rezo 5G, ki so 6G oubien 4G, li kapav crash. Me sa rezo ki nou gagne dan swalat la, sa rezo la, zame li pou crash. Sa se laspe interyer de namaz, se nou koneksion, nou kominikasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. De lot kote, kan nou get roza so laspe exteryer, nou konn li, nou pa manze, nou pa bwar, nou evit relasion intim, pou nou kapav, mintnan ki nou pou kapav devlope, kan nou pe fer seki exteryer la, nou pe devlop seki interyer. Vedir nou pe devlop taqwa. Kan nou pe devlop taqwa, nou otomatikman nou pou koup haram depi nou lavi. E dan le ka de Hajj, nou responsabilite extern, se nou konn bann aksion ki ena dan Hajj. Tou seki finn al fer Hajj, pa'nn al fer Hajj koumsamem, zot finn bizin aprann bann aksion dan Hajj. Zot finn bizin aprann bann aksion dan Mina, zot finn bizin aprann bann aksion dan Arafat, ki dat, et cetera. Zot finn bizin kone mem, ena bann aksion ki mo pou fer, ki li kapav gat mo Hajj. Tousala, se nou responsabilite extern. Me nou responsabilite intern antan ki enn, selwi ki pe al fer Hajj, se kan mo pe fer sak etap dan Hajj, eski mo leker li vivan? Eski mo leker li konekte spiritielman avek sa aksion la? Kan mo pe fer Safa e Marwa, eski mo pe imazinn mwa panik de Hajra alayha salam dan sa moman kot provizion finn fini la? Kan nou, nou provizion fini, nou fer de pa, nou al Super U. Kan nou pe sorti depi Super U, de kadi ranpli. Sa de kadi la li ranpli, plis lor la, nou bizin enn trwaziem lakaz rezerv. Nou bizin enn trwaziem lakaz rezerv, me Hajra alayha salam, nou pa pe gagn so traka, kan nou pe fer Safa Marwa, li pena nanye pou manze, ni pou bwar. Eski dan Hajj, kan nou al bat seki nou apel shaytan, nou lespri, li zis dan avoy kout ros lor enn bout beton? Oubien dan nou leker, sa mem laspe interyer, dan nou leker, seki Ibrahim ti pe al akonplir drwa Allah subhanahu wa ta'ala, lord Allah subhanahu wa ta'ala, get kouma li finn repous shaytan avek ros, li pa finn les shaytan afekte so bann aksion. Nou osi, kan nou pe al fer enn bon aksion, zordi zour, kan nou pe al fer enn bon aksion, oubien ena enn program din pou swiv dan masjid, eski nou partisipe, oubien nou les shaytan anbet nou, parski nou dir, mwa, mo pa ekout tel imam, mwa, mo imam entel, oubien li, li pena konesans, oubien li fini panse sa dimoun la, li fini konn tou, li finn fini ekout tou, alor li pa neseser al ekout okenn program. Oubien sa imam la, li pa tro koz bien li, oubien tout sort lespri pas dan nou latet kan nou ena pou al enn program de din. Mintnan, kan nou pe get sakrifis de Ibrahim alayhi salam pou so garson Ismail alayhi salam, laspe exteryer de kourbani, seki ete, se mo koup enn zanimo o nom Allah subhanahu wa ta'ala. Me laspe interyer de kourbani, se kwa? Se mo soumision total a Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ena soumision total, vre soumision total, pena lamour ki pou vinn ant mwa e lord Allah subhanahu wa ta'ala. Pena mo madam ki pou vinn ant mwa avek lord Allah subhanahu wa ta'ala. Pena mo travay ki pou vinn ant mwa avek lord Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pou ena mo lespri ki pou vinn ant mwa avek lord Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou get kourbani zordi zour, nou pa baz noumem lor soumision. Nou kourbani zordi zour, se pena soumision. Me kouma nou baz nou kourbani? Se kisannla finn amenn pli gro bef, kisannla so bef pli move, oubien eski pou gagn boukou laviann avek sa bef la? Sa se nou lobzektif dan kourbani. Si sa li nou lobzektif, kone ki nou bien lwin avek kourbani, so laspe interyer. Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin laviann de sa zanimo la, ni li bizin so disan, me plito ki li bizin de nou, se taqwa. Pou zordi, kourbani finn vinn enn ibadat dan din Islam. Fode Ibrahim alayhi salam finn fer bann letap dan so lavi, bann sakrifis dan so lavi, e li finn pas par sa bann semin la. Pou zordi, kourbani finn vinn enn ibadat. Premie parmi so bann sakrifis ki li finn fer, se li finn fer fas a enn sosiete antie kare-kare. Li finn dir zot idol se foste. Deziem, li finn kraz idol zis pou bannla reflesi, zis pou bannla konpran idol la pa manze, pa bwar, li pa trouve, nanye li pa kapav fer, e li finn pas par tes dife. Trwaziem, kan li ti devan lerwa, lerwa dir li, "To Bondie donn lavi e lamor. Mwa osi mo donn lavi e lamor, mo touy enn dimoun, mo les enn dimoun vivan." Ibrahim alayhi salam, li finn ena kouraz, li pa finn per, kouma zordi nou, letan pou koz nou drwa relizie, nou per. Si mo madam pe travay dan enn plas kot li pe bizin met pantalon, linz kole, mo linportans, se sa sou, sa biye ki pe gagne lafin dimwa la. Eski nou pena kouraz pou dir madam la, "Ey, nou pe sirviv avek mo lapey. Pa bizin al travay dan enn plas kot to dan nidite, pa bizin al travay dan enn plas kot misie pe apresie twa gramatin tanto." Ibrahim finn ena kouraz la, li finn dir lerwa la ki mwa, mo Rab, to'nn dir to fer dimoun mor, to fer dimoun viv, be mwa, mo Rab, mwa, mo Rab, li fer soley leve dan lwes e li fer li kouse dan lwes. Twa, lerwa ki donn lavi e donn lamor, fer soley la leve dan lwes, nou gete. فبهت الذي كفر. Savedir koufr finn bizin ferm so labous. Katriem tes lor Ibrahim alayhis salam, li kontigne, kan li finn gagn Ismail alayhis salam dan so vie laz, e pe bizin al kit Ismail alayhis salam e so mama lor dezer. Ki kalite dezer sa, frer an Islam? Ki zordi enn kalite dezer, sitan so saler li enorm. Ki zordi mem enn selwi ki pe al oumra dan enn five star package, li, zot plengne avek sa saler la. Sinkiem sakrifis de Ibrahim alayhis salam, kan Allah subhanahu wa ta'ala ordonn li pou egorz so garson inik, apre ki li finn gagn sa garson la, apre boukou difikilte, e li inform so garson, li dir, "Mo garson, mo finn trouv tel, tel zafer dan rev." Sa zanfan la, li dir, "Ya abati if'al ma tu'mar, fer, yo mo papa, o mo ser papa, fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn twa." Zanfan la pa finn dir kouma nou pou dir zordi zour, "Be papa, ou kone enn rev sa, kapav inpe interprete, oubien atansion, to pe tro rapel rev la bien, parski zanfan la bizin per so lavi, oubien atansion, shaytan finn trouv twa, finn fer twa trouv sa kiksoz la dan rev, alor atansion." Allah Ta'ala, kan li finn ordonn zaba de Ismail alayhis salam, li ti bien kapav avoy Jibril, li dir Jibril, be pas sa mesaz la, dir li egorz so garson, me li finn prefer fer li vinn par rev, parski dan rev ena sertin dout, me rev de enn nabi, se wahi. Zordi, lord pou pratik sa din la finn vinn lor nwar sir blan. Orater lor orater nou ekoute. Me nou pa finn pare pou aksepte e swiv din Islam. Par malsans, zordi si enn dimoun finn donn so madam trwa talak enn sel kout, kan alim la dir li koumsa, so mawlana, so sheikh dir li koumsa, trwa talak, vedir trwa talak. Li dir, "Be mawlana, oubien imam, pena enn lot version dan sa masla la, oubien, ou kone, dan koler ena al dir sa." Lerla mem ou trouv li al pran fatwa lezot, bann ki finn fel dan matematik, ki pa konn konte, li dir li trwa talak, to kone, enn plis enn plis enn est égal enn. Lerla li al rod sa kalite fatwa la. Koumsa nou pe azir anver sa din Islam la. Swa nou pa pratik din la mem, swa si nou pratik li, nou pe rod enn version fasil de sa din la, oubien enn version revize. Eski Koran li vo lapenn ki li prezan zordi, malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer promes ki li pou prezerv Koran? Eski Koran li vo lapenn ki li prezan zordi, kan nou pa pe swiv din Islam? Nou pa pe fer zefor pou aksepte, pou aplik din Islam dan nou lavi? Si zordi nou pe fer kourbani, si zordi nou pe fer kourbani, nou pe lir Daroud Ibrahim dan swalat, se rezilta de gran sakrifis e takwa ki Ibrahim alayhis salam finn fer. Li finn soumet a tou lord divin. Kan zordi nou pe pas kouto lor sa zanimo la, bann frer, reflesi bien. Pa zis enn, mo pe zis enn routinn sa. Kan mo pe pas kouto lor sa zanimo la, mo pe dir, "Bismillah, Allahu Akbar." Kan mo pe dir, "Bismillah, Allahu Akbar," sa se mo laspe exteryer de kourbani, mo pe vers sa disan la. Me dan nou leker, nou laspe interyer, les nou larm koule. Met nou dan enn leta de sagrin. Fer koumadir mo prop zanfan sa. Met nou dan sa leta la, les nou leker regret tou nou bann mankman dan sa moman ki nou pe koup sa zanimo la. Kan nou pe pas kouto lor sa zanimo la, Bismillah, Allahu Akbar, letan nou pe koup sa likou la, se nou pe dan nou leker osi, Bismillah, Allahu Akbar, lor mo nafs. Bismillah, Allahu Akbar, lor mo bann move dezir. Bismillah, Allahu Akbar, lor sa relasion ki nou garde avek shaytan la. Donk, de la, bann frer an Islam, apre sa ti rapel ki nou finn fer la, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li aksepte nou kourbani, ki Allah subhanahu wa ta'ala li inspir sanzman dan nou atraver kourbani, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou kourbani, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte tou bann mizilman ki finn al fer hajj. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.